rhywbeth sy'n aros yn y cof I fi o fod yn gweithio ar y bont oedd just faint o bobl oedd o gwmpas. Ti'n mynd sylwi tan ti'n gweld gymaint o bobl ydy 500 o bobl lle efo'r gynulleidfa. Dwi'n cofio cerdded lawr at y bont a sbio nôl I fyny stryd y bont a gweld y gynulleidfa gyd yn dod lawr. Oedd yn edrych fatha bod yna filodd o bobl yna. A ne byth anghofio just gweld gymaint o bobl mewn un lle. Beth oedd yn wahanol efo Bont oedd y ffaith fod oedd o tu allan. Y ffaith fod oedd o mewn theatr a fod oedd just pobl o ddim yn gwybod beth yn digwydd yn mynd yn intrigued ar fatha, sy'n digwydd yn cwl, kind of thing. So pan ti'n gweld crowd o 500 bobl yn dod lawr stryd, ddim yn wedi gweld bob dydd eto. Na, oedd yn experience yn ei hun, just peidio bod mewn theatr a cael gweld pethau'n digwydd allan ar y strydoedd. Oedd o'n dda.